King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Tamu ngan, iyabe tala pu karing panalangin tamu ding makatuki. Kapasalamatan da kambe ring karelang familia, Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Culo, Angela Chopaco, Catherina Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Chorokubo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Apung Tina Yuzon, Judy Simeon, Edward and Jacqueline Bautista, Denden and Jennifer Obidesi, Peter and Nena Kayanan, Gigi Zuniga, Annette Bituin, familia nang Victor Bituin, Cochon family, Al and Lizelle Vitug, Francis Clarence Vitug, Gian Marco Sunglao, Dan and Criselda Banet, Renato and Tony Alonso, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Rosa Gintu, ding memaryo at CPC ning Barangay San Juan Bautista, Pineda and Kapati family, Bobby and Aida Huang, Miling and Lydia Giao, Sibon and Remy Huang, Tetu and Seng Joy Ocampo, Alfonso family, Efren and Emily Santiago, John Wally and Lourdes Calma, Romero family, Emil and Lisa Duque, June and Andrea Santos, Roy and Ariat Lopez, Lance and Liam Dizon, Bong and Jorna Lopez, Baby Dare, Joel and Desiree Dare, Carmelita Licup, Beth Ocampo, Junior and Susan Bondoc, Roger and Marites Nulud, Manuel, Epifania and Michael, Annalisa, Marvin and Cheryl Yanco, Michelle and Prince Samondong, Annie King, Manilyn Leman, Nena Babalo, Nelly Babalo. Para king kayadwanan da ri Joshua Sam Parbo, Stephanie Maria Buen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Laksamana family, Christine Noel Sunglao, Diosdado and Teresita Vitug, Christian Lawrence Vitug, Jonalyn Camiguing, Maxine Caballa, Pablo and Reynalda Giao, Michelle Elida, Apung Justa Guanlao, Ashley Chia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Susing and Melly Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Regala family, Jerome John Paul, Jophet Mendoza, Janus Richard Cancio, Paul Wadman, Maria Bernadette Soto, Jonalyn De Dios, Ronnie David, Francis Romero, John and Luzelle Bondoc, Hermie Sanchez. Para king kapaldanan da ri Jose Guevara, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gasa, Maria Cortez, Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Lawrence John Renz Perez, Estrelita Soriano, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedicta Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agripina Zuniga, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Vitug, Leonelo Venceslay, Orit Ofstin, Orlando Culala, Dominador Lapira, Keith Villa, Mimi Timbol, Asuncion de Ocampo, Jordana Mizzetti, Domingo Sharon, Victor Lagman, Ben Lagman, Anthony Parico, Edison Mercado, Jerry David, Betty Romero, Avelino David Jr., Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David. At para karing kaladua da ri Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Pabling, Teofilo, Victoria, Jose, Christopher Dave, Medalia, Rene, Hamilcar, Felicidad, Melanio, Florentino, Antonio, Angel, Amparo, Ruby, Cesar, Alvina, Felisa, Marshall, Romer, Angel Aubrey, Camila, Dolores, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Santiago, Virginia, Mariano Luz, Armando, Rafi Bisda, Rodolfo, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Marita, Santiago, Ligaya, Irene, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Policarpio, Josefa, Alfredo, Alejandro, Elizabeth, Josefa II, Maria Aurora, Beda Benedicto, Father Pedro Capati, Chenseng, Lorenza, Jose, Salvadora, Severa, Juan, Mariano, Maria Luz, Lucila, Ponsing, Celi, Julie, Alvin, Susan, Carmen, Herminia, Abundia, Maria, Apolonio, Buena, Clara, Ernesto, Roman, Frida, Jose, Pasencia, Ines, Vidal, Pedro, Arman, Lita, Pedro, Maria, Gregorio, Juanito, Virginia, Basilio, Conrado, Maria, Edilberto, Faustina, Margarita, Stephen, Avelino, Leonor, Robledo, Danilo, Domingo, Ignacio, Dedicacion, Concha, Felicidad, Melanio Torres, Mariano Santiago, Salvador, Ofelia, Ricardo, Rosa, Rita, Marisa, Ricardo, Raquel, Felicidad Torres, Gloria, Mark Anthony, Rolando, Maria, Peter Michael, Juan, Cristina, Ace Janard, Crescencia, Manuel, Alfredo, Valentin, Inocencio, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, Among Popong, John King, Zoilo, Catalina, Mylene, Gregorio, Magdalena, Enrique, Tirso, Salome, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, atyu tana pu king kawalung aldo ning pamagnovena tamu para kang San Juan Bautista. At kaniti pung banal a misa, paramdam tala minsan pa ring intensyon tamu at panalangin tamu para karing familia tamu, para kaniting parokya tamu, at para pu king Barangay San Juan Bautista. Tahimik tala pung idaun king Dios ding panalangin tamu ampon intensyon tamu. Yagkas tala pung miyagnanagnan ding kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang angeles ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pagmulan na ning pamisan metung at lugud, gawan meng metung king pusu at kaisipan ing tapat mung balayan, ban meyang mitatambayan ing kekang iglesia. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king kaduarang libru ding Ari. Lisuban neng Aring Salmaneser ning Asiria ing Israel, at kibkuban ne ing Samaria kilub ding atlung banua, king kasyam nang banua ning pamag-ari nang Hosea. Sekupan ne ning Asiria ing Samaria, at binihag na la ampon dela ring Israelita king Asiria. Tiknang na la ring mapilan king siudad ning Hala, ding mapilan naman king lele na ning ilug ning Habor, sakup ning Gozan, at ding aliwa pa karing siudad ning Media. Milyari iti karing Israelita, uling mikasala la king Ginung karelang Dios, at milwal karela ing upaya na ning ari ning Ehipto. Sinamba la karing aliwang dios, tikyan da ing kaugalian da ring taung tinabi na ning Ginu, inyang palub na la ring memalen na king labuad a mipangaku. At tinggap da ing e ustung kaugalian a tinatag da ring ari ning Israel. King kapamilatan da ring tubud at propeta, dininan neng babala ning Ginu ing Israel at ing Juda. Ngana, lakuan yu na ing marawak yung dapat, at mamintu kayu karing utus ku, a atyu king kautusan a pepabal ku karing propetang talasuyu ku. Dapot e la mekiramdam, mangasias la buntuk anti ring pipumpunan dang e manalig king Ginung karelang Dios. E ra la pinsingan ding keyang kautusan, e la tinupad king kasunduan a mepikayari na karing karelang pipumpunan, at migmaklak-maklakan la karing sablang binye na. Sinamba la karing alang kabaldugan a idolo, inya meging ala lang kabaldugan. Mekiapus la karing mangarawak dang kaugalian ding bansang makapatulug karela, lipat ning binawal na la ning Ginu. King mua na king Israel, tinabi na la ring memalen king panimanman na. Dapot tinagan na la ring memalen na ning Juda. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, saupan mu kami king wanan mung gamat, O Ginu, at pakibatan mu kami. Ulitan taya pu. Saupan mu kami king wanan mung gamat, O Ginu, at pakibatan mu kami. O Dios ko, sikwil mu ke ngan, at digpa kekami ing kabiguan. E na ka sa mimimua kekami, magbalik na ka sa. Pakibat pu. Saupan mu kami king wanan mung gamat, O Ginu, at pakibatan mu kami. Pepagalgalan me ing labuad at keka yang biklat. Ulipan me ing gabun a mengabtak ban e ya misambulat. Pepabustan meng magdusang e makanyan-kanyan ing kekang balayan. Pase-pase kaming anting taung malasing. Pakibat pu. Saupan mu kami king wanan mung gamat, O Ginu, at pakibatan mu kami. O Dios, tune mu na ke waring gilutan, at kekaming kawal e mu no waring patnubayan. Saupan mu keng makilaban karing kasalang, uling ing saup ning tau alang arapat nanuman. Pakibat pu. Saupan mu kami king wanan mung gamat, O Ginu, at pakibatan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, e yu atulan ding aliwa, ban ing Dios e na kayu naman atulan. Pablasang atulan na kayu ning Dios agpang king pamanatul yu karing aliwa. At ing panyukad yu karing aliwa, ya naman ing panyukad ning Dios kekayu. Bakit pin akakit me ing puling king mata na ning kapatad mu, at e mu ne man apapansin ing trosu king sarili mung mata? Makananu mu ngening asabi king kapatad mu, pabustan mung ilako ke ing puling king mata mu, kabang metung yang trosu ing atyu king sarili mung mata? Hipokrita! Muna me pang ilako ing trosung atyu king mata mu, kanita manakit kang masalese at alako me ing puling king mata ning kapatad mu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At kumusta la pu ring taga San Juan Bautista? Karakal da ring San Juan Bautista. Renggang ala pu keng luklukan, makareserba la ren karela. Okay. Klaru ya pu ing paganaka na ning Ginu keng ebanghelyo. E ka mamatul. E mo isipanan ding kapara mung tau. Uling itang panyukad mu karela, ya mu naman ing panyukad na ning Dios keka. E ka mamatul. Ot kaya inutus ne ning Dios iting kautusan nang ining e ta mamatul? Simple mu pu ing akakit kung dahilan, adua mu, mumuna ini. E ka dapat mamatul, uling e mu balu talaga nang daralanan na or nanu ing peindalanan na ning kapara mung tau. Kaya akit mu kaya, e mu balu nang isipan na, e mu balu nang malilyari kaya, e mu balu nanung dadanasan nang masakit. Anya, e me dapat huhusgan or atulan ing metung a tau. Uling e ta talaga balu nanung milyari kaya. Tinan da ko pung konkretong alimbawa. Minsan pu ating metung tau, sinake keng saken. Pauli ya, bat ya megobra. Balak nang matudtud ya keng saken, uling mapagal ya. Metung yang bus ing seken na, mapagal ya. So, kalukluk na, pinyak no ring mata na, ba yang painawa. Kabira-bira ating sinake, metung a tatang, abe no ring atlu nang anak. At kasake da keng bus dening atlu dang anak, talagang gulisakan, mipamuga, mipanyagap, mipapate, gugulisak la, lulundag la, at no kagulu. At ining taung minunang sinake na bisang painawa, nikit na la, at sinabi na keng isip na, "Taksya pu ra reng anak a reni, ala lang panatindi, pating tatang da, alang pakialam, o teno kaya kontrolan dening anak nang diablus a reni." Ken mung sarili neng sasabian na, at ne kamua karening sinakeng atlung anak ampo i tatang da. Kaybat i tatang da, siguru ababasa na nanung isipan na nining lalaki. At minyad yang paumanhin, ngana, "Wa pin pu," ngana, "pasensya na ko pu. E ku na pin balu ing gawan ku karing anak ku, manibat anyang mete ya i Mara anyang milabas a paruminggu." Anya pala magulu la, ala nong ma. E na balu ning tau ini, tambing yang mimua karela, tambing nong isipanan, tambing yang migusga, na ala lang kontrol, ala lang modu, ala lang. Anyang dimdam nang kamate-mate na ri ma da, tahimik ne mung linukluk ing tau. So, bayu me husgan ing kapara mung tau, isipan mu, mekad baka mas masakit ya daralanan kesa keka. Baka atin yang matsurang karanasan kesa keka. So, bayu me husgan, intindian mo pa. Okay? Kaduang dahilan, no, bat pakisabi ne ning Ginu ing e tala husgan deng aliwang tau. Kasi e tala balu talaga nanung isipan da. Ini pung karanasan ku anyang theology na ku. Minta ku keng spiritual director ku. Sabi ku, "Father, e ke abata ining kaklase kung ini. Obat akakit ke mu, masosora ku. Obat e ke buri panasta. E ke buri asbuk. Obat e ke buri kai, e. May bug keng tumbukan, andat akit ke, andat akit ke, mitatas ku presyun, mainis ku mainis kening kaklase kung ini," ngaku kaya. Ngana mu nining spiritual director ku, "Ah, makanyan," ngana. "Saguli kutnan da ka," ngana. "Ika, sinagap na na ka?" "Ali pa naman," ngaku. "Ya, timbuk mu ne," ngana. "Ali pa naman," ngaku, "pibabatan ke," ngaku. "Ya, timpaling na na ka?" ngana. "Ali pa naman," ngaku. "Loko, Raul," ngana, "male mu, pibabatan na ka naman." Malay mu, king lawe na, matsura ka naman kaya at pibabata na ka mu. At lon me, anggang ngeni, e na ka pa timbuk. Obat e me mu agyung pibatan mu naman. Kaya pa? So, ala tang karapatan maghusga king metung at metung. Bayu me husgan, leave, give him the benefit of the doubt. Nanu pu buri kung sabian? Makanini, tauling kuwentu. Minsan ating metung a babai, dela neng parot na, detang ayup magsalita, keng beterinario. Kasi manguku ya ing parot na. Dok, ngana, masakit yata ing parot ku, kamal na pa mu. Lawen mu ne mu. Linawe ne ning doktor ing parot. O kasalese ne. Ala ya man sakit, e man sisipun. O ba't manguku ne pung manguku, ngana ning makibandi. Pakikiramdaman ne ning doktor ing makibandi. Kaybat abalu na bakit. Manguku neng manguku ing parot mu e, kasi ikang pakyapusan na. Andat sisindi ka, manguku ka, at pakyapusan na ka ning parot mu. So, bayu ke aulu ngana, uluan me pa ing sarili mu. Yang amanuanan ning Ginu, bayu me lako puling ing kapara mung tau, lako me pa ing trosu king arapan na ning mata mu. Amen? Amen. Idaun tala ngeni king Dios ding sablang panalangin tamu't kayaduanan, ding sablang taung buri tang ipanalangin, lalung-lalu na pu reng malapit karing pusu tamu, reng manyawad karing panalangin tamu, pati na pu ing intensyon ning kekatamung parokya, iting kekatamung lugar keti Betis, na sana ing Ginung Dios parati na katang bebendisyunan at ingatan. Tahimik tala pung idaun ding sabla tang panalangin, pati na pu ring sablang intensyon at lagyu mebasa nandin bayu misa. Yabe tala mu naman pu reng panalangin da ring kapatad tamung magdiwang king karelang kebaitan, i Luigi Manyalak, Diane Marin, Renato David Jr., Martin Zazon Jr., Cons Sunglao, Dempsey Yamson, Clea Layug, ampo i Felix Dizon. Idaun tala king Dios a Ginu tamu. O Dios a Ginu mi, likas ke pu yatang mapagsisti, mapaghusga, at mapanisip matsura karing kapara ming tau. Saupan mu ke pung maging maganaka king metung at metung, malualas pilubluban at mapagpasensya para karing kapara ming tau. Ban kanita potang datang ing panahun, ika man e mu ke husgan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tuturu mu keng kapamilatan ding kekang sakramentu, at sasaupan mu keng sumulung ban maging kawangis mu. Gawan mu keng magdulap king kalam ning kekang pamanyapat mayap, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dinan mu ke ngan dake king kaganapan na. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan tayu pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Para pu karing sabla tamung intensyon. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Juan Bautista, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Pasensya na ko pu, e ke yata i-announce na pun ing misa ngeni, nya ditak tamu mu. Bukas pu atin ta pa pung misa, alas 6 ya pu ning bengi, tauling aldo ning novena kang San Juan Bautista. Kaybat keng 24, makanyan mu naman alas 6 ning bengi, para king kafiesta nang San Juan Bautista ing misa. Kaybat itang Huwebes, mibalik ta na pung 6 o'clock in the morning. So, deta mu pu, dakal a pung salamat kekayu ngan at happy birthday karing mag-birthday, lalung-lalu na kang Luigi. Dakal pu salamat kekayu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.